Бур рыт, веськыд эфирын «Талун» программа, студияын Константин Куратов, и со миян медшӧр юӧръяс. Сиктлы выль клубъяс. Необходимая постройка, сюда все собираются. Кулӧмдін районын уджалігӧн Юралысь восьтіс медводдза выльсяма культура керка. Поезд либӧ автобусӧн. Колӧ, мед автобус муніс Троицко-Печорсксянь Ухтаӧдз. Куим районын олысьяс общественнӧй кывзӧмъяс дырйи асьныс шуасны, кутшӧм транспортӧн кутасны ветлыны Ухтаӧдз. Сыктывкарын «Чайка». Республикаса драма театр юӧртіс журналистъяслы выль сезон йылысь. Республикаын сиктса выль культура керкаяс кутасны лэптыны ӧти сямӧн. Ӧти вевт улын лоас уна юкӧн: спорта секцияяссянь ФАП-ясӧдз. Та йылысь Кулӧмдін районӧ волігӧн шуис Юралысь. Медводдза татшӧм клуб воссис Немдін сиктын. Выль стрӧйба вежис ӧтпырысь кык учреждение: лыддьысянін да культура керка. Найӧс лэптылісны кольӧм нэмын на. Концертӧ час джын на, а йӧзыс зал тыр нин чукӧрмис. Немдінын тадзи быд гаж пасйӧны, а тайӧ луныс торйӧн нин тӧдчана ставныслы. Необходимая постройка, сюда все собираются. Клубсӧ виччысим некымын во. Челядьлы кружокъяс нуӧдны ни том йӧзлы чукӧртчывны дзик вӧлі некӧн. А выль стрӧйба миянлы ыджыд шуд да гаж. Кружок «Умелые руки». Вежоннас некымынысь волам кружок вылӧ, мастеритны велӧдчам. Важ клубын пыр вӧлі йи кӧдзыд, пемыд, а ӧні со синмыд весиг радлы аддзӧмсьыс. Важ клубсӧ кыпӧдлісны колян нэмся 50-ӧд воясӧ на. Пырнысӧ ӧні сэтчӧ некод нин оз лысьт. Та вӧсна и Госпожнадзор сы мында торкалӧм пыр пасйывліс. Ставсӧ бырӧдӧм вылӧ коліс корсьны эськӧ 2 миллион шайт. Мы боимся, что если даже мы разберём печь... Ми полам, а разберитам кӧ пачсӧ, вевтыс киссяс. А сы бӧрын и ставыс жугавны вочасӧн кутас. Орччӧн клубкӧд важиник библиотека. Тані пыр жӧ кӧдзыд. Дырсӧ некор эз позь тані коллявны, а лыддьысьысьыс уна. Сиктын 600 морт. Татчӧ волӧны 400 гӧгӧр лыддьысьысь. На пӧвстын и челядь. Ӧнісянь лыддьысянінӧ кутасны кежавлыны нӧшта тшӧкыдджыка. Сейчас в нашей школе обучаются и не только жители села Усть-Нем. Миян школаын велӧдчӧны матігӧгӧр сиктъясысь челядь. Ставныслы колӧ культураӧ пырӧдчыны. А восьтӧ некӧн вӧлі ёнасӧ гажӧдчыны да кад коллявны. А ӧні со выль культура керка дась. Выль культура керка могмӧдӧма став коланаторйӧн. Весиг канализация да ас котельнӧй эм, коді ломтысьӧ пеллетъясӧн. Пырны стрӧйбаӧ кужасны и вермытӧм йӧз, налы сувтӧдӧма пандусъяс. Стрӧйбасӧ кыпӧдісны 2013-ӧд восянь, видзисны 11 миллион шайт гӧгӧр. Сьӧмыс регионса да муниципалитетлӧн кудъясысь. Отсалісны и вӧр овмӧсъяс. В этом здании Дома культуры сочетаются многие наши задумки. Это и совмещённая библиотека, и, конечно же, тот основной замысел, который будет дальше в будущих домах культуры. Мы хотим под одной крышей сочетать многие моменты для того, чтобы было комфортно и уютно, чтобы как можно больше людей приходило в эти дома культуры. Мы, конечно, хотим и ФАП здесь чтобы был встроенный. Мы, конечно, хотим, чтобы и культурный дополнительно какой-то досуговый центр был. Конечно же, хотим, чтобы и кинотеатр функционировал. Конечно, хотим, чтобы спортивный центр рядом был. Потому что всё в одном месте гораздо проще, гораздо эффективнее. Дорогие друзья, сегодня первый клуб мы открываем в 2017 году. Немдін лоис медводдзаӧн, кӧні воссис выль культура керка. Водзын Удора, Косланын восьтам татшӧм объект. Юралысь кежавліс и вӧр пилитан овмӧсӧ. Ас вылӧ уджалысь Николай Игнатов восьтіс производство 10 во сайын. Талун вӧр пилитӧ да переработайтӧ. А нӧшта нянь пӧжалӧ ас пекарняын. Овмӧсыс Немдінлы бур отсӧг вайӧ. Во джынйӧн заптісны 11 сюрс кубометра вӧр. Нуӧны сійӧс оз сӧмын Россияса регионъясӧ, но и весиг Кореяӧ да Китайӧ. Суйӧр сайӧ вузавныс ёна донаджык артмӧ. Удждонъяс мындӧм кындзи сьӧмыс тырмӧ и производство выльмӧдӧм вылӧ. Таво ньӧбисны кер косьтан камера, котельнӧй, дӧска пилитан оборудование. Видзисны 60 миллион шайт. Ас сьӧм да банкысь водзӧсалӧм, а нӧшта муниципалитет отсӧг. Не хватает лесосек. Сӧмын ӧти мытшӧд: оз тырмы делянкаыс. Во кежлӧ вӧрсӧ заптыны ог вермӧй. Тырмымӧн кӧ вӧлі, таво верми эськӧ вӧчны 12 сюрс кубометра дӧска. А татшӧм мӧдъяс ог вермӧй лэдзны, вӧрыс абу. Юралысь кӧсйис отсавны. Ӧд паськӧдчас кӧ овмӧс, содасны и уджалан местаяс. Талун зільӧ 100 морт, а позяс босьтны нӧшта 30-ӧс. Приезжаем сюда, ну, транспорт нас привозит. Асывнас воам татчӧ, вайӧны машинаӧн, рытнас бӧр нуӧны гортӧ. Быд лун волам. Кор колӧ, сетасны шойччан лун. Сиктсаяс радпырысь пасйӧны: налӧн чужанін сӧвмӧ. Том йӧз бӧр бергӧдчӧны гортаныс. Ӧд тані кык во сайын восьтісны и выль школа. Татчӧ ӧні ваялӧны орчча грездъясысь челядьӧс. А бӧр вылӧ юралысь содтіс, мый сиктын регыд ловзьӧдасны Нерукотворнӧй Спаслы храм. Ӧні та могысь корсьӧны бур сьӧлӧма йӧзӧс. Алёна Терентьева, Таисия Жакова, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал, Кулӧмдін район. Воліс юралысь и шӧр сиктӧ, Кулӧмдінӧ. Тані видзӧдліс детсадлысь выль корпус. Сиктын челядьӧс видзанінӧ вӧлі ыджыд черед. Та понда районса веськӧдлысьяс шуисны сетны ичӧт группаяслы лызь базалысь стрӧйба. Выльмӧдӧм могысь муниципалитет видзис 2 миллион шайт. Ӧні дзоньталӧм корпусын восьтісны 40 места медся ичӧт зонпоснилы. Выль велӧдчан во выль стрӧйбаын. 40 зонпосни ветлӧны нин югыд да лӧсьыд группаясӧ. Лызь базалӧн вӧвлӧм стрӧйбаын вежлалісны жыръяс, вӧчисны содтӧд петанінъяс, вентиляция вез, шоныд джодж, ворсан площадка. Кулӧмдінса медводдза номера детсадйын ыджыд выльмӧдчан удж панісны апрельын да эштӧдісны буретш сентябрь кежлӧ, медым примитны медічӧт быдтасъясӧс. Наши с удовольствием. Уджалісны зэв зіля. Ӧд сиктын артмис челядьӧс видзанінӧ ыджыд черед, места эз тырмы. Сад Кулӧмдінын лэптісны 2013-ӧд воын, 120 кага вылӧ, но шӧр сиктын тайӧ кадколастӧн чужис зэв уна кага. Ӧтуввезйын гӧлӧсуйтӧм бӧрын олысьяс шуисны сетны детсад улӧ лызь базалысь стрӧйба. За последние 2-3 года у нас родилось огромное количество детей. Бӧръя кык-куим воӧн миян чужис зэв уна челядь. 2016-ӧд воын Кулӧмдінын чужис 2015-ӧд во дорысь 20 кага вылӧ унджык. Та понда кольӧм во ми гӧгӧрвоим: колӧ лэптыны нӧшта ӧти челядьӧс видзанін. Дыр вензим да сёрнитім та йылысь. Корсим стрӧйбаяс, мый эськӧ позис сетны школаӧдзса группаяслы. Да медбӧрын бӧрйим лызь база. Ӧні медводдза детсадйӧ ветлӧ 160 кага. Лыдпасыс стӧч стрӧйбаяслӧн проект серти. Куим арӧсысь гырысьджык челядь костын черед лои бырӧдӧма. И тепло, и кормят вкусно. Дети не жалуются, они с радостью ходят в садик этот. Но куим арӧсысь ичӧтджык челядь пиысь эз на ставлы сюр детсадйын места. Черед виччысьӧны 100 гӧгӧр зонпосни. Сиктын сэсся абу стрӧйба, мый позис эськӧ тадз жӧ вежлавны да вӧчны сэні челядь видзанін. Та понда администрацияын мӧвпалӧны кыпӧдны нӧшта ӧти корпус. Та могысь республика чуктӧдас 6 миллион шайт. Та кындзи районын регыд кутчысясны лэптыны кык школа. Локтан воын нин панасны уджъяс Помӧсдінын. 400 места вылӧ выль велӧдчанін мӧвпалӧны эштӧдны 2019-ӧд воын. 450 миллион шайт тайӧ ыджыд удж вылӧ сетас регионса бюджет. Кыпӧдасны выль корпус и Кулӧмдінын, 200 места вылӧ. Сэні уджыс сувтас 120 миллион дон. Странаса регионъяс костын конкурсын «Российский экологический отдых» номинацияын Коми ӧні мӧд местаын. Гӧлӧсъяслӧн витӧд пайыс миян республика вӧсна. Вермӧ талун кежлӧ Хакасия. Сы понда гӧлӧсъяс сетӧмаӧсь вӧдитчысьяслӧн коймӧд пайыс. Мӧвпӧн вермас юксьыны быд морт. Колӧ сӧмын аддзыны ӧтуввезйысь йӧзӧданторлысь сайт. Экспертъяс чайтӧны, мый Маньпупонёрса сюръяяс медводдза лызь да мусирлӧн чужанінлӧн ыджыд позянлунъяс. Шойччысьясӧс татчӧ кыскӧ озыр да мича вӧр-ва. Регионъяс медводдза места вӧсна тышкасясны октябрь 16-ӧд лунӧдз. Ми вермам на кыпӧдчыны медвылысь тшупӧдӧдз. Реклама бӧрын тӧдмаланныд, мый йылысь вензьӧны Ухтаса олысьяс да мыйӧн чуймӧдас драма театр выль сезонын. Кольччӧй миянкӧд. Магия меха. Новая коллекция норковых и мутоновых шуб, дублёнок, кожаных пуховиков, курток, плащей. Магия меха. ЦУМ, второй этаж, левое крыло. Экономь по-крупному с аптекой «Будь здоров». Совершай покупки с картой «Аптечный кошелёк». Получай бонусы и приобретай товар со скидкой до 99%. «Будь здоров». Сеть близких тебе аптек. Ворота в торговом центре «Спутник». 55-45-80. Ӧтпырысь куим районын олысьяс: Сосногорск, Ухта да Мылдінын. Тайӧ лунъясӧ шуасны, кутас-ӧ ветлыны Сосногорсксянь Мылдінӧдз поезд. Кардорса маршрут ветлӧм кузя общественнӧй кывзӧм котыртіс регионса промышленность да транспорт министерство. Ведомство вӧзйӧ кӧрт туйвывса маршрут пыдди лэдзны содтӧд автобус. Тадзи пӧ ветлыны ӧдйӧджык да донтӧмджык. Но шуӧм вӧчасны найӧ, коді вӧдитчӧ транспортӧн, а тайӧ сӧмын асьныс олысьяслӧн вочакыв лоас. Светлана Некрасова стӧчмӧдас. Кыдзи ладмӧдны Ухта, Сосногорск да Троицко-Печорск костын ветлӧм сідз, мед муниципалитетъясын олысьяслӧн эз артмыны мытшӧдъяс? Тайӧ юалӧм вылӧ аддзыны вочакыв абу кокни. Буретш та понда республикаса юралысь тшӧктіс транспорт министерстволы нуӧдны кывзӧмъяс, мед тӧдмавны йӧзлысь видзӧдлас. Сӧмын та бӧрын пӧ позяс вӧчны помшуӧмъяс. Мы рассчитываем услышать обратную связь, понять, насколько востребованы. Ми кӧсъям кывны йӧзлысь видзӧдлас, мый налы ёнджыка колӧ, автобуснӧй либӧ кӧрт туйвывса маршрут. Колӧ мыйкӧ вежны мунан ногас, мый колӧ вӧчны, мед ветлісны унджык йӧз. Тайӧ медшӧр мог, мед мувывса транспортӧн ветлісны муниципалитетъясын унджык олысь. Йӧз ассьыс видзӧдлассӧ эз дзебны. Верхнеижемскӧйын олысьяс висьтасисны ӧтпырйӧ некымын мытшӧд йылысь. Как ветераны труда мы имеем льготную, это самое... Ми уджвывса ветеранъяс, миян эм ветлӧм вылӧ личӧд, и колӧ медводз вӧчны сідзи, мед пенсионеръяс, кодъяс уна во чӧж уджалісны, кодлӧн дзоньвидзалуныс абу нин бур, мед найӧ вермисны войвожӧдз ветлыны. Амбулаторнӧй бурдӧдчӧм ради Верхнеижемскӧйын олысьяслы лоӧ ветлыны Сосногорск либӧ Войвожӧ. Пырджык врач дорӧ колӧ мунны асывнас, та понда зэв тӧдчана, медым автобуслӧн расписаниесӧ дасьтісны колана ногӧн. Раньше ходил автобус с Ухты, вот тут уже сказали, он выходил. Водзті Ухтасянь ветліс автобус. Сійӧ петаліс 7 час да джынйӧн и татчӧ воліс 9 час да джынйӧн. Ми удитім воны Войвожӧдз, водзвыв босьтім врач дорӧ номерок, удитім пыравны приём вылӧ да 12 час кежлӧ гортӧ нин бергӧдчылім. Олысьяс корисны пыртны нӧшта билетъяс водзвыв бронируйтӧм. Тайӧ тӧдчана, а тшӧкыда овлӧ. Конечнӧй пункт вылын пуксьӧны пассажиръяс, и прӧст места оз нин коль. Войвож да Верхнеижемскӧйын олысьясӧс автобус босьтны оз нин вермы. А сідзкӧ, посёлоксаяс оз вермыны веськавны ни больничаӧ, ни колана госучреждениеӧ. Если не будет и какой-то диспетчерской службы, то, соответственно... Оз кӧ ло татшӧм диспетчерскӧй служба, посёлокъясын олысьяс кутасны кольны автобусын местатӧг. Ичӧт кӧ лоас транспортыс, нӧшта на унджыкӧн оз вермыны веськавны колана инъясӧ. Владимир Котов пасйӧ, олысьяслӧн лоас позянлун водзвыв бронируйтны местаяс. Мукӧд маршрутъяс вылын пӧ пыртісны нин сідз шусяна электроннӧй билетъяс. Кывзӧмъяс помын йӧз шуисны, промышленность министерстволӧн мӧвпсӧ кызвыннас ошкӧны, но колӧ пыртны наӧн вӧзйӧм ӧткымын вежсьӧм. Если, конечно, будет организовано транспортное сообщение по пути... Колӧ, мед автобус муніс Троицко-Печорсксянь Ухтаӧдз, мед муніс асывнас и бӧр локтіс рытнас, мед вӧлісны льготникъяслы социальнӧй билетъяс. Сэки йӧзыс кутасны окотапырысь ветлыны, и пассажирыс лоас унджык. Миян посёлокын уна пенсионер, ӧні ветлӧм вылӧ личӧдъясӧн вӧдитчыны найӧ оз вермыны, и ёнасӧ оз и ветлыны некытчӧ. Пасъям, водзынджык чукӧртлісны Ухтаса олысьясӧс. Минпромлӧн мӧвпсӧ найӧ ошкисны жӧ, 80 процентыс голосуйтісны, мед министерство пыртас быдлунся автобуснӧй маршрут. Светлана Некрасова, Любовь Лапина, Елена Дворжик, Павел Дурников, Павел Щеглов, «Юрган» телеканал, Сосногорск район. Комиын содӧ ОРВИ-ӧн висьысьяс лыд. Республикаса Роспотребнадзор вылӧ ыстысьӧмӧн та йылысь юӧртӧ Комиинформ. Кольӧм вежонӧн бурдӧдчанінъясӧ шыӧдчӧма вӧлі матӧ 8,5 сюрс морт, на лыдысь 6 сюрсыс челядь. Вежонӧн водзджык лыдпасъясыс вӧлісны матӧ кык пӧв ичӧтджыкӧсь. Гриппӧн нёрпалӧм абу на пасйӧма, но лёк висьӧмысь водзмӧстчӧмӧн вӧчӧны прививка. Талун кежлӧ вакцинаӧн ёнмӧдчис нин 70 сюрс гӧгӧр морт, на лыдысь 21 сюрс челядь. Республика федерация бюджет тшӧт весьтӧ вайисны челядьлы вакциналысь 54 сюрс сайӧ доза, нӧшта на та мында ваясны бӧрынджык. А со верстьӧяслы дасьтӧма нин урчитӧм лыдысь ставсӧ, тайӧ 230 сайӧ сюрс доза. Медым эз артмы эпидемия, прививка мӧвпалӧны вӧчны республикаын пӧшти джын олысьлы. Роспотребнадзорын казьтыштісны, гриппысь вакцина быть колӧ вӧчны ичӧт челядьлы 6 тӧлыссянь 3 арӧсӧдз, детсад да школаӧ ветлысьяслы, медицина, велӧдан, транспорт да йӧзкӧд уджалан юкӧнын зільысьяслы, 60 арӧсысь верстьӧджык йӧзлы, студентъяслы да налы, кодлӧн эмӧсь хроническӧй висьӧмъяс. Мый вӧчны, матысса мортлысь кӧ аддзисны ВИЧ, кыдзи отсавны сылы? Медикъяс серти, татшӧм выльтор быд мортлы ыджыд шог. Паськыдджыка Анастасия Тюрнина. Торъя отсӧг эм быд нёрпалысьлы. Кор морт тӧдмалӧ ВИЧ йылысь, ёна повзьӧ. Лоӧмторсӧ позьӧ ӧткодявны матысса мортлӧн кулӧмкӧд. Татшӧм шогсӧ оз быдӧн вермы венны, та вӧсна ВИЧ-ӧн висьысьяслы колӧ отсӧг. Психологъяс серти, мортӧс колӧ гӧгӧрвоны сэтшӧмӧн, кутшӧм сійӧ эм. Овлӧ, мортсӧ прӧстӧ колӧ кывзыны, ВИЧ йылысь тӧдмалӧм бӧрын сійӧ оз вежсьы. Самая основная проблема, вот если в терминах её изложить, это проблема... Медся сьӧкыдыс — ВИЧ-инфекция морт быттьӧ пасйӧма лоӧ. Йӧз лыддьӧны, сійӧ либӧ дурмӧдчӧ, либӧ тшӧкыда унакӧд мусукасьӧ. А тайӧ ӧні абу сідз. Бура олысь семьяясын вермас лоны иммунитетлӧн вирус. Быд висьысь вермас сёрнитны психологкӧд. Аддзысьлыны сыкӧд вермасны и рыдвуж. ВИЧ-ӧн нёрпалысьӧс оланпас серти колӧ босьтны удж вылӧ, а уволитны сійӧс тайӧ помка вӧсна оз позь. Тшӧкыдджыка морт гӧгӧрвоӧ, овны позьӧ водзӧ. ВИЧ талун лыддьӧны хроническӧй висьӧмӧн. Анастасия Тюрнина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. «В гостях у Мойдыся» чачаяс театрлӧн войтыръяскостса фестиваль, финскӧй йӧктӧмлӧн рытпук, вежласяна гастрольяс Архангельскса театркӧд, Шекспирлӧн «Ромео и Джульетта» трагедиялӧн премьера. Нёбдінса Виттор нима драма театрлӧн выль, 88-ӧд сезонӧ видзӧдысьяс аддзыласны уна ыззьӧданатор. Но медшӧр козиныс виччысьӧ сезон восьтігӧн. 20 во кост бӧрын бара на ворсасны Чеховлысь «Чайка». Спектакль пуктіс Москваса режиссёр Елена Оленина. Дыр кад чӧж сійӧ корсис театр да актёръясӧс буретш «Чайка» вылӧ да аддзис Комиын. Елена Кононовалы водзӧ кыв. Тайӧ абу коми кыв вылын Чехов. Тадзи репетиция водзын вильшасьӧны актёръяс. Алёна Доронина драма театрын том артистъяс пӧвстысь ӧти, чайтчӧ, регыд чуймӧдас видзӧдысьясӧс. «Чайкаын» Нина Заречнаялӧн рольыс сылӧн медводдза ыджыд да тӧдчана. Сцена вывса сылӧн уджъёртъясыс нимкодьпырысь висьталӧны, кутшӧм чӧскыда да ышмӧмӧн ворсӧ сійӧ. Кор чинкаясыс вӧліны, кор ми только на пызан сайын пукалім, лыддьысим, ми вӧлі лыддьысям, ми ставӧн быттьӧ что сідзи, но классическӧя, правильнӧя вӧлі лыддьысям, кутшӧмкӧ сэтӧн драматизм да мый да аслыным стрӧитам. А сідзсӧ кӧ тайӧ жӧ комедия, как бы ставсӧ кокньыдпырысь колӧ вӧчны. Сцена вылын ӧзъясны нӧшта некымын выль кодзув. Найӧс театрын уджалысьяс быдтісны 13 арӧссянь искусство колледжын. Но бура воссисны сӧмын «Чайкаын». Тайӧ спектакльсӧ Москваысь режиссёр Елена Оленина миян театрса артистъяслы сетіс дзик выль нога. Аркадина воссис аслыспӧлӧса, Треплев тшӧтш. Да и став геройыс абу типичнӧйӧсь, лыддьӧны актёръяс. Ачыс режиссёр лыддьӧ, мый Чеховӧс колӧ кужны гӧгӧрвоны. Тайӧ пьесасӧ Елена тӧдіс бура 7 арӧссянь. Я театральный ребёнок, я росла за кулисами, у меня мама... Ме театрлӧн кага, ме быдми кулисаяс сайын, менам мамӧй актриса. Ме помнита, кыдзи сійӧ 80-ӧд воясӧ на репетируйтіс Нина Заречнаяӧс. Ме «Чайкасӧ» бура тӧді 7 арӧсын нин, проверяйті рольсӧ. Менӧ нӧйтлісны одноклассникъяс, сы вӧсна мый эз гӧгӧрвоны, мыйысь позьӧ радейтны Чеховӧс. А ме радейта Чеховӧс, сылысь висьтъяссӧ, ме сійӧс гӧгӧрвоа, ме сійӧс кыла. Олениналӧн «Чайка» дорӧ туйыс вӧлі кузьӧн. Сійӧ чайтіс, мый бурджыка сійӧс пуктыны оз нин позь, кытчӧдз ӧти чеховед эз шу, мый сійӧ быдмис нин. Колис сӧмын аддзыны театр да актёръясӧс, кодъяс эськӧ сыкӧд ӧттшӧтш лолалісны да котыртісны. И сійӧ аддзис Савин нима драма театрын. Нӧшта бур, мый «Чайкалӧн» лоас кык состав. Татшӧмыс пӧ овлӧ гежӧда. Найӧ зэв ёна торъялӧны, но та вӧсна Чеховлӧн пытшкӧс луныс оз вош. Владимир Калегаев Треплевлысь рольсӧ буретш велӧдӧ мӧд состав серти. Думаю о мизансценах, думаю, вот что здесь. Ме мӧвпала мизансценаяс йылысь, текст йылысь, мый тані Треплевыс шуӧ, кыдзи асьсӧ кутӧ. Но со пукала залын да видзӧда, кыдзи ворсӧ сійӧс Лев, и гӧгӧрвоа: а, со мый йылысь сійӧ висьталӧ. Ӧні ме гӧгӧрвои. Чеховын кольӧма быд кыв, быд шыпас. Нинӧм абу вежӧма, эскӧдӧ Елена Оленина. Но мукӧдторйын окота вӧлі мыйкӧ аслыспӧлӧстор. Декорацияяс со неуна шензьӧдӧны, сцена вылын ворсан бӧчкаяс. Кӧть действиеыс мунӧ гожся дача вылын, геройяслӧн паськӧмыс абу жӧ Чехов кадся. Вот эти вот игровые моменты с лото, игральные карты, но мы вышли, так сказать. Пыр ворсӧны лотоысь да картаасьӧны. Ми вӧчим ломбернӧй пызан, мый вылын мунӧ став ворсӧмыс. Йӧзыс миян фишкаяс, а бӧчкаяс пешкаяс. Режиссёр аканьӧн веськӧдлысь, и кодкӧ вылас, да тайӧ Чехов. Найӧ нуӧдӧны партия. Регыд драмалӧн «Чайкаыс» мунас Липецкӧй театральнӧй фестиваль вылӧ, шуӧ режиссёр. Сійӧ сиӧм аслам мастер, Россияса народнӧй артист Владимир Пахомовлӧн паметьлы. Елена Оленина серти, тайӧ зэв тӧдчана. Буретш «Чайкасянь» Липецкса театрлӧн олӧмын пансис выль лист боксянь. Вермас лоны, тайӧ пьесаыс и Савин нима театрӧс тшӧтш ышӧдас ыджыд шедӧдӧмторъяс вылӧ. Сыктывкарын премьераыс лоас сентябрь 22-ӧд лунӧ. Елена Кононова, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Виччысьтӧмтор артмис Юлия Михальчиклӧн концерт дырйи. Россияса эстрадалӧн кодзув воліс Эжваса бумажникъяслӧн культура керкаӧ. Торкис сценарийсӧ, сьыланкывъяссӧ ӧти радейтысь. Ставыс пансис концерт заводитчӧм бӧрын 10 минут мысти. Кор «Фабрика звёзд» уджтас помалысь вӧлі бӧр кайӧ сцена вылӧ. Мужичӧй сетіс сылы кисӧ. Сьылысь аттьӧаліс отсалӧмысь да кӧсйис нин водзӧ сьывны. Но кавалер петіс сыкӧд ӧттшӧтш сцена вылӧ. Когда хочешь сказать, надо высказать. Работника леса, с днём Эжвинского района и всё, всё. Спасибо. Молодцы. Эжва. Кор Михальчик мӧдысь петіс видзӧдысьяс дорӧ, вӧвлӧм тӧдса бара на сійӧс кутіс да вӧзйис сьывны ӧтвылысь. Здук и сійӧ бара нин сцена вылын. Мужичӧй дыр висьтасис нывлы сьӧлӧм кылӧмъяс йылысь, но таӧн, тыдалӧ, дзик эз майшӧдлы «До свидания, Питер» хит сьылысьӧс. Артист тайӧ лоӧмтор кузя сӧмын шмонитыштіс, гажӧдіс сійӧ и видзӧдысьясӧс. И медбӧрын спорт юӧръяс. Аски Санкт-Петербургса «Динамо» да Ухтаса «Арктик Университет» клубъяс костын матчӧн пансяс аньяслӧн хоккей лигалӧн ворсӧмъяс. Комиысь команда водзын сулалӧ стӧч мог: быть колӧ веськавны плей-оффӧ. Медым турнирын тышкасьны водзӧ, колӧ помавны сійӧс нёль медбуръяс лыдын. Ӧти тренировка вылӧ ветліс и Татьяна Супряткина. Сезон эз на заводитчы, а йи вылын чорыд тыш нин. Нывъяс дасьтысьӧны быд лун, тактика видлалӧны йи вылын. А кывкутӧ дасьтысьӧм вӧсна медшӧр тренер Андрей Куняков. Сійӧ водзті уджаліс «Торнадо» клубын, коді талун странаын медвына котыръяс лыдын. Очень хорошее впечатление от инфраструктуры, от подхода. Ме зэв рад сылы, мый аддзи, ставыс лӧсьӧдӧма спорт ради, медым сійӧ сӧвмис, медым томъяс вермисны тренируйтчыны, залъяс дасьӧсь. УГТУ-лӧн ректор зэв бур морт, коді сэтшӧма отсасьӧ, спорт гӧгӧр ставыс и гартчӧ. Выль сезон водзын «Арктик» выльмӧдісны джынвыйӧ. Клубысь мунісны вратарьяс Анна Виноградова да Дарья Мартынюкова. Некымын защитник, нападающӧйяс. На пыдди котыр озырмис выль вына ворсысьясӧн. Казаньысь вратарь Анастасия Горшунова воис, Россияса чемпионкаяс Елена Водопьянова да Светлана Литвинцева вуджисны. «Арктиккӧд» контракт кырымаліс весиг тӧвся универсиадалӧн чемпионка Диана Булатова. Сійӧ ворсіс ордйысьӧмъяс дырйи кык во сайын. Вообще, я и по прошлому сезону, и по прошлым годам знаю. Меным тані ставыс кажитчис, водзӧ сезонкӧд кӧ орччӧдны. Тайӧ котырас бура ёртасьӧны ӧта-мӧдныскӧд, коллективыс зэв шань. Нывъяскӧд тӧдам, кыдзи уджавны, кыдзи ӧта-мӧдлы отсасьны. «Арктиклы» коймӧд сезон лоӧ сьӧкыдӧн. Ас йи вылын нывъяс паныдасясны Санкт-Петербургысь «Динамокӧд». Гӧсьтъяс зэв вынаӧсь, та вӧсна и ворсӧмыс лоӧ зэв виччысянаӧн да вермас лоны чуймӧданаӧн. Ӧд колян сезонын ухтасаяс вермисны питерсаясӧс сӧмын ӧтчыдысь квайт паныдасьлӧмӧн. Татьяна Супряткина, Виктория Науменко, Олег Белькеев, «Юрган» телеканал, Ухта. И та здук кежлӧ миян ставыс. Казьтышта, коді эз удит видзӧдны миянлысь петасъяс, быд здукӧ вермас тайӧс вӧчны Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр «Управление просмотром» функция отсӧгӧн. Став бурсӧ.